Arrêtons un moment. La pompe de ces lieux, je le vois bien, ça c'est nouvelle à tes yeux. Chaque jour, cet endroit superbe et solitaire des secrets de Titus et de Dépositaire. C'est ici quelquefois qu'il se cache à sa cour lorsqu'il vient à la reine expliquer son amour. De son appartement, cette porte est prochaine et cette autre conduit dans celui de la reine. Va chez elle. Dis-lui qu'importe un regret, j'ose lui demander un entretien secret. Va, dis-je. Et sans vouloir te charger d'autres soins, vois si je puis bientôt lui parler sans témoin. Eh bien, Antiochus, es-tu toujours le même? Pourrais-je sans trembler lui dire « Je vous aime ». Mais quoi déjà, je tremble. Mon cœur agité craint autant ce moment que je l'ai souhaité. Bérénice autrefois m'ôta toute espérance. Elle m'imposa même un éternel silence. Je me suis tu 5 ans. Et jusqu'à ce jour d'un voile d'amitié j'ai couvert mon amour. Dois-je croire qu'au rang où Titus la destine ne m'écoute mieux que dans la Palestine? Il l'épouse. Ai-je donc attendu ce moment pour me venir encore déclarer son amant? Quel fruit me reviendra d'un aveu téméraire? Ah. Puisqu'il faut partir, partons, sans lui déplaire. Retirons-nous, sortons, et sans nous découvrir, allons loin de ses yeux, l'oublier ou mourir. À quoi souffrir toujours un tourment qu'elle ignore? Toujours verser des pleurs qu'il faut que je dévore. Quoi? Même en la perdant, redouter son courroux. Belle reine, et pourquoi vous offenseriez-vous? Viens-je vous demander que vous quittiez l'Empire, que vous m'aimiez? Hélas, je ne viens que vous dire qu'après m'être longtemps flatté que mon rival trouverait à ses voeux quelque obstacle fatal, aujourd'hui qu'il peut tout que votre hymen s'avance, exemple infortuné d'une longue constance, après 5 ans d'amour et d'espoir superflu, je pars, fidèle encore quand je n'espère plus. Au lieu de s'offenser, elle pourra me plaindre. Quoi qu'il en soit, parlons. C'est assez nous contraindre. Et que peut craindre? Hélas, un amant sans espoir qui peut bien se résoudre à ne la jamais voir. Arsas, entrerons-nous? Seigneur, j'ai vu la reine. Mais pour me faire voir, je n'ai percé qu'à peine les flots toujours nouveaux d'un peuple adorateur, qu'attire sur ses pas sa prochaine grandeur. Titus, après 8 jours d'une retraite austère, cesse enfin de pleurer Vespasien, son père. Cet amant se redonne aux soins de son amour. Et si j'en crois, Seigneur, l'entretien de la cour, peut-être avant la nuit, l'heureuse Bérénice change le nom de reine au nom d'impératrice. Hélas. Quoi, ce discours pourrait-il vous troubler? Ainsi donc, sans témoin, je ne lui puis parler. Vous la verrez, Seigneur. Bérénice est instruite que vous voulez ici la voir seule et sans suite. La reine d'un regard a daigné m'avertir qu'à votre empressement elle allait consentir. Et sans doute elle attend le moment favorable pour disparaître aux yeux d'une cour qui l'accable. Il suffit. Cependant, n'as-tu rien négligé des ordres importants dont je t'avais chargé? Seigneur, vous connaissez ma prompte obéissance. Des vaisseaux dans Ostie, armés en diligence, prêts à quitter le port de moment en moment, n'attendent pour partir que vos commandements. Mais qui renvoyez-vous dans votre comagène? Alors ça, s'il faut partir quand j'aurai vu la reine. Qui doit partir? Moi. Vous? En sortant du palais, je sors de Rome, Arsas, et j'en sors pour jamais. Je suis surpris sans doute, et c'est avec justice. Quoi, depuis si longtemps, la reine Bérénice vous arrache, seigneur, du sein de vos états. Depuis 3 ans dans Rome, elle arrête vos pas.
Et lorsque cette reine, assurant sa conquête, vous attend pour témoin de cette illustre fête, quand l'amoureux Titus, devenant son époux, lui prépare un éclat qui rejaillit sur vous. Arsace, laisse-la jouir de sa fortune. Et quitte un entretien dont le cours m'importune. Je vous entends, Seigneur. Ces mêmes dignités ont rendu Bérénice ingrate à vos bontés. L'inimitié succède à l'amitié trahie. Non, Arsace. Jamais je ne l'ai moi haï. Quoi donc? De sa grandeur déjà trop prévenue, le nouvel empereur vous a-t-il méconnu? Quelques pressentiments de son indifférence vous fait-il loin de Rome éviter sa présence? Titus n'a point pour moi paru se démentir. J'aurais tort de me plaindre. Mais pourquoi donc partir? Quel caprice vous rend ennemi de vous-même? Le ciel met sur le trône un prince qui vous aime. Un prince qui, jadis témoin de vos combats, vous vit chercher la gloire et la mort sur ses pas. Voici le temps, Seigneur, où vous devez attendre le fruit de tant de sang qu'il vous a vu répandre. Si pressé du désir de revoir vos états, vous vous lassez de vivre, vous ne régnez pas. Faut-il que sans honneur l'Euphrate vous revoie? Attendez pour partir que Titus vous renvoie triomphant et chargé des titres souverains qu'ajoute encore au roi l'amitié des Romains. Rien ne peut-il, Seigneur, changer votre entreprise? Vous ne répondez point. Que veux-tu que je dise? J'attends de Bérénice un moment d'entretien. Eh bien, Seigneur. Son sort décidera du mien. Comment? Sur son hymen, j'attends qu'elle s'explique. Si sa bouche s'accorde avec la voix publique, s'il est vrai qu'on l'élève au trône des Césars, si Titus a parlé, s'il l'épouse, je pars. Mais qui rend à vos yeux cet hymen si funeste? Quand nous serons partis, je te dirai le reste. Dans quel trouble, Seigneur, jetez-vous mon esprit? La reine vient. Adieu. Fais tout ce que j'ai dit. Enfin, je me dérobe à la joie importune de tant d'amis nouveaux que me fait la fortune. Je fuis de leur respect l'inutile longueur pour chercher un ami qui me parle du cœur. Il ne faut point mentir, ma juste impatience vous accusait déjà de quelque négligence. Quoi, cet Antiochus, disais-je, dont les soins ont eu tout l'Orient et Rome pour témoin? Lui que j'ai vu toujours constant de mes traverses, suivre d'un pas égal mes fortunes diverses. Aujourd'hui que le ciel semble me présager un honneur qu'avec vous, je prétends partager. Ce même Antiochus, se cachant à ma vue, me laisse à la merci d'une foule inconnue. Il est donc vrai, madame. Et selon ce discours, l'hymen va succéder à vos longues amours. Seigneur, je vous veux bien confier mes alarmes. Ces jours ont vu mes yeux baignés de quelques larmes. Ce long deuil que Titus imposait à sa cour avait même en secret suspendu son amour. Il n'avait plus pour moi cette ardeur assidue lorsqu'il passait les jours attachés sur ma vue. Muet, chargé de soins et les larmes aux yeux, il ne me laissait plus que de tristes adieux. Jugez de ma douleur. Moi dont l'ardeur extrême, je vous l'ai dit 100 fois, n'aimant lui que lui-même. Et même en ce moment, sans qu'il m'en ait parlé, il est dans le Sénat par son ordre assemblé. Là, de la Palestine, il étend la frontière, il y joint l'Arabie et la Syrie entière. Et si de ses amis, j'en dois croire la voix, si j'en crois ses serments, redoublés 1000 fois, il va sur tant d'états couronner Bérénice pour joindre à plus de noms le nom d'impératrice. Il m'en viendra lui-même assurer en ce lieu. Et je viens d'en vous dire un éternel adieu. Que dites-vous? Un ciel, quel adieu! Quel langage! Prince, vous vous troublez, changez de visage. Madame, il faut partir. Quoi? Ne puis-je savoir quel sujet? Il fallait partir sans la revoir.
Que craignez-vous? Parlez. C'est trop longtemps se taire, Seigneur. De ce départ, quel est donc le mystère? Au moins, souvenez-vous que je cède à vos lois et que vous m'écoutez pour la dernière fois. Si dans ce haut degré de gloire et de puissance, il vous souvient des lieux où vous prîtes naissance, madame, il vous souvient que mon cœur en ces lieux reçut le premier trait qui partit de vos yeux. J'aimais. J'obtins l'aveu d'Agrippa, votre frère. Il vous parla pour moi. Peut-être, sans colère, alliez-vous de mon cœur recevoir le tribut. Titus, pour mon malheur, vint, vous videz-vous plus. Bientôt de mon malheur interprète sévère, votre bouche à la mienne ordonna de se taire. Je disputais longtemps. Je fis parler mes yeux, mes pleurs et mes soupirs vous suivaient en tout lieu. Enfin, votre rigueur emporta la balance. Vous sûtes m'imposer l'exil ou le silence, il fallut le promettre. Et même le jurer. Mais, puisqu'en ce moment, j'ose me déclarer, lorsque vous m'arrachiez cette injuste promesse, mon cœur faisait serment de vous aimer sans cesse. Ah, que me dites-vous? Je me suis tu 5 ans, madame, et vais encore me taire plus longtemps. De mon heureux rival, j'accompagnais les armes. J'espérais de verser mon sang. Après mes larmes, inutile péril. Quelle était mon erreur? La valeur de Titus surpassait ma fureur. Il faut qu'à sa vertu mon estime me réponde. Quoiqu'attendu madame à l'empire du monde, chérie de l'univers, enfin, aimé de vous, il semblait à lui seul appeler tous les coups. Tandis que, sans espoir, haï, lassé de vivre, son malheureux rival ne semblait que le suivre. Je vois que votre cœur m'applaudit en secret. Je vois que l'on m'écoute, avec moins de regret que trop attentive à ce récit funeste. En faveur de Titus, vous pardonnez le reste. Enfin, après un siège aussi cruel que lent, il dompta les mutins. Reste pâle et sanglant des flammes de la faim des fureurs intestines, et laissa le rempart caché sous leurs ruines. Rome vous vit, madame, arriver avec lui. Dans l'Orient désert, quel devint mon ennui. Je demeurai longtemps errant dans ces arrêts, lieux charmants où mon cœur vous avait adoré. Je vous redemandais à vos tristes états, je cherchais en pleurant les traces de vos pas. Mais enfin, succombant à ma mélancolie, mon désespoir tourna mes pas vers l'Italie. Le sort m'y réservait le dernier de ses coups. Titus, en m'embrassant, m'amena devant vous. Un voile d'amitié vous trompa l'un et l'autre, et mon amour devint le confident du vôtre. Mais toujours, quelque espoir flattait mes déplaisirs. Rome, Vespasien, traversait vos soupirs. Après tant de combats, Titus cédait peut-être. Vespasien est mort, et Titus est le maître. Que ne fuyais-je alors? J'ai voulu quelques jours de son nouvel empire examiner le cours. Mon sort est accompli. Votre gloire s'apprête, assez d'autres sans moi. Témoins de cette fête, à vos heureux transports viendront joindre les leurs. Pour moi qui ne pourrais y mêler que des pleurs, d'un inutile amour trop constante victime, heureux, dans mon malheur d'en avoir pu sans crime conter toute l'histoire aux yeux qui les ont faits, je pars,
plus amoureux que je ne fus jamais. Seigneur, je n'ai pas cru que dans une journée qui doit avec Titus unir ma destinée, il fut quelque mortel qui put impunément se venir à mes yeux déclarer mon amant. Mais de mon amitié, mon silence est un gage. J'oublie en sa faveur un discours qui m'outrage. Je n'en ai point troublé le cours injurieux. Je fais plus. À regret, je reçois vos adieux. Le ciel, c'est qu'au milieu des honneurs qu'il m'envoie, je n'attendais que vous. Pour témoin de ma joie. Avec tout l'univers, je n'aurais vos vertus. Titus vous chérissait. Vous admiriez Titus. 100 fois, je me suis fait une douceur extrême d'entretenir Titus dans un autre lui-même. Et c'est ce que je fuis. J'évite, mais trop tard, ces cruels entretiens, je n'ai point de part. Je fuis Titus, je fuis ce nom qui m'inquiète. Ce nom qu'à tout moment votre bouche répète. Que vous dirais-je, enfin? Je fuis les yeux distraits qui, me voyant toujours, ne me voyaient jamais. Adieu. Je vais le cœur trop plein de votre image attendre en vous aimant la mort pour mon partage. Adieu. Tant de fidélité, madame, méritait plus de prospérité. Ne le plaignez-vous pas? Cette prompte retraite me laisse, je l'avoue, une douleur secrète. Je l'aurais retenu. Qui, moi, le retenir? J'en dois perdre plutôt jusqu'aux souvenirs. Tu veux donc que je flatte une ardeur insensée? Titus n'a point encore expliqué sa pensée. Rome vous voit, madame, avec des yeux jaloux. La rigueur de ses lois m'épouvante pour vous. L'hymen chez les Romains n'admet qu'une Romaine. Rome hait tous les rois. Et Bérénice est reine. Le temps n'est plus, Phénice, où je pouvais trembler. Titus même. Il peut tout. Il n'a plus qu'à parler. Il verra le Sénat m'apporter ses hommages et le peuple de fleurs couronner ses images. De cette nuit, Phénice, as-tu vu la splendeur? Tes yeux ne sont-ils pas tout pleins de sa grandeur? Ces flambeaux, ce bûcher, cette nuit enflammée, ces aigles, ces faisceaux, ce peuple, cette armée, cette foule de rois, ces consuls, ce Sénat qui tous de mon amant empruntait leur éclat, cette pourpre, cet or que rehaussait sa gloire et ces lauriers, encore témoins de sa victoire. Tous ces yeux qu'on voyait venir de toutes parts confondre sur lui seul leurs avides regards. Ce port majestueux, cette douce présence, ciel, avec quel respect, quelle complaisance, tous les cœurs en secret l'assuraient de leur foi. Parle! Peut-on le voir sans penser comme moi, qu'en quelque obscurité que le sort lui fait naître, le monde, en le voyant, eût reconnu son maître? Que tardons-nous? Allons pour son empire heureux, au ciel qui le protège, offrir aussi nos vœux. A-t-on vu de ma part le roi de Commagène? Sait-il que je l'attends? J'ai couru chez la reine. Dans son appartement, ce prince était paru. Il en était sorti lorsque j'y suis couru. De vos ordres, Seigneur, j'ai dit qu'on l'avertisse. Il suffit. Et que fait la reine, Bérénice? La reine, en ce moment, sensible à vos bontés, charge le ciel de vœux pour vos prospérités. Elle sortait, Seigneur. Trop aimable princesse, hélas. En sa faveur, d'où naît cette tristesse? L'Orient presque entier va fléchir sous sa loi. Vous la plaignez? Paulin, qu'on vous laisse avec moi.
Voici le temps enfin qu'il faut que je m'explique. De la reine et de moi, que dit la voix publique? Parlez. Qu'entendez-vous? J'entends de tous côtés publier vos vertus, Seigneur, et ses beautés. Que dit-on des soupirs que je pousse pour elle? Quel succès attend-on d'un amour si fidèle? Vous pouvez tout. Aimer, cesser d'être amoureux. La cour sera toujours du parti de vos vœux. Et je l'ai vu aussi, cette cour peu sincère, à ses maîtres toujours trop soigneuses de plaire. Des crimes de Néron, approuver les horreurs. Je l'ai vu à genoux, consacrer ses fureurs. Je ne prends point pour juge une cour idolâtre, Paulin. Je me propose un plus noble théâtre. Et sans prêter l'oreille à la voix des flatteurs, je veux, par votre bouche, entendre tous les cœurs. Vous me l'avez promis. Le respect et la crainte ferment autour de moi le passage à la plainte. Pour mieux voir, cher Paulin, et pour entendre mieux, je vous ai demandé des oreilles, des yeux. J'ai mis même à ce prix mon amitié secrète. J'ai voulu que des cœurs, vous fussiez l'interprète, qu'au travers des flatteurs, votre sincérité fit toujours jusqu'à moi passer la vérité, parlez donc. Que faut-il que Bérénice espère? Rome lui sera-t-elle indulgente ou sévère? Dois-je croire qu'assise au trône des Césars, une si belle reine offensa ses regards? N'en doutez point, Seigneur. Soit raison, soit caprice. Rome ne l'attend pas pour son impératrice. On sait qu'elle est charmante. Et de si belles mains semblent vous demander l'empire des humains. Elle a même, dit-on, le cœur d'une Romaine. Elle a vie, une vertu, mais Seigneur, elle est reine. Rome, par une loi qui ne se peut changer, n'admet avec son sang aucun sang étranger. Et ne reconnaît point les faux illégitimes qui naissent d'un hymen contraire à ses maximes. D'ailleurs, vous le savez, en bannissant ces rois, Rome, à ce nom si noble et si saint autrefois, attacha pour jamais une haine puissante. Et quoique ces Césars fidèles, obéissantes, cette haine, Seigneur, reste de sa fierté, survit dans tous les cœurs après la liberté. Antoine, qui aima jusqu'à l'idolâtrie Cléopâtre, oublia son nom et sa patrie sans oser toutefois s'en aimer son époux. Rome l'alla chercher jusque à ses genoux et ne désarma point sa fureur vengeresse qu'elle n'eût accablé l'amant et la maîtresse. Depuis ces temps, Seigneur, Caligula, Néron, monstres dont à regret je cite ici le nom, et qui ne conservant que la figure d'homme foulèrent à leurs pieds toutes les lois de Rome. On craint cette loi seule, et non point à nos yeux allumer le flambeau d'un hymen odieux. Vous m'avez demandé surtout d'être sincère. De l'affranchi Pallas, nous avons vu le frère défaire de l'esclavage encore tout flétri, de deux reines, Seigneur, devenir le mari. Et s'il faut jusqu'au bout que je vous obéisse, ces deux reines étaient du sang de Bérénice. C'est ce que les Romains pensent de votre amour. Et je ne réponds pas avant la fin du jour. Que le Sénat, chargé des soins de tout l'Empire, ne vous redise ici ce que je viens de dire. Et que Rome, avec lui tombant à vos genoux, ne vous demande un choix digne d'elle et de vous. Vous pouvez préparer, Seigneur, votre réponse. Hélas, à quel amour on veut que je renonce? Cet amour est ardent, il faut le confesser. Plus ardent 1000 fois que tu ne peux penser, Paulin. Je me suis fait un plaisir nécessaire de la voir chaque jour, de l'aimer, de lui plaire. J'ai fait plus. Je n'ai rien de secret à tes yeux. J'ai pour elle 100 fois rendu grâces aux dieux. J'ai même souhaité la place de mon père, moi, Paulin, qui 100 fois, si le sort moins sévère eût voulu de sa vie étendre les liens, aurait donné mes jours pour prolonger les siens. Tout cela, qu'un amant sait mal ce qu'il désire, dans l'espoir d'élever Bérénice à l'Empire, de reconnaître un jour son amour et sa foi, et de voir à ses pieds tout le monde avec moi. Malgré tout mon amour, Paulin, et tous ses charmes, après 1000 serments appuyés de mes larmes, maintenant que je puis couronner tant d'attraits, maintenant que je l'aime encore plus que jamais, lorsqu'un heureux hymen, joignant nos destinées, peut payer en un jour le vœu de 5 années, je vais, Paulin. Oh ciel! Puis-je le déclarer? Quoi, Seigneur?
pour jamais, je vais m'en séparer. Mon cœur en ce moment ne vient pas de se rendre. Si je t'ai fait parler, si j'ai voulu t'entendre, je voulais que ton zèle achevât en secret de confondre un amour qui se tait à regret. Bérénice a longtemps balancé la victoire, et si je penche enfin du côté de ma gloire, crois qu'il m'en a coûté. Pour vaincre tant d'amour, des combats dont mon cœur saignera plus d'un jour. J'aimais. Je soupirais dans une paix profonde. Un autre était chargé de l'empire du monde. Maître de mon destin, libre dans mes soupirs, je ne rendis qu'à moi compte de mes désirs. Mais à peine le ciel eut rappelé mon père, dès que ma triste main eut fermé sa paupière de mon aimable erreur, je fus désabusé, je sentis le fardeau qui m'était imposé. Je connus que bientôt, loin d'être à ce que j'aime, il fallait, cher Paulin, renoncer à moi-même, et que le choix des dieux, contraire à mes amours, livrait à l'univers le reste de mes jours. Rome, observe aujourd'hui ma conduite nouvelle. Quelle honte pour moi. Quel présage pour elle si dès le premier pas renversant tous ses droits, je fondais mon bonheur sur le débris des lois. Résolu d'accomplir ce cruel sacrifice, j'ai voulu préparer la triste Bérénice. Mais par où commencer? 20 fois depuis 8 jours, j'ai voulu devant elle en ouvrir le discours, et dès le premier mot, ma langue embarrassée dans ma bouche 20 fois, à demeurer glacée. J'espérais que du moins mon trouble et ma douleur lui feraient pressentir notre commun malheur. Mais sans me soupçonner, sensible à mes alarmes, elle m'offre sa main pour essuyer mes larmes et ne prévoit rien moins dans cette obscurité que la fin d'un amour qu'elle a trop mérité. Enfin, j'ai ce matin rappelé ma constance. Il faut la voir, Paulin, et rompre le silence. J'attends Antiochus pour lui recommander ce dépôt précieux que je ne puis garder. Jusque dans l'Orient, je veux qu'il la ramène. Demain, Rome, avec lui, verra partir la reine. Elle en sera bientôt instruite par ma voix. Et je vais lui parler. Pour la dernière fois. Je n'attendais pas moins de cet amour de gloire qui partout après vous attacha la victoire. La Judée asservie et ses remparts fumants de cette noble ardeur, éternel monument, me répondait assez que votre grand courage ne voudrait pas, Seigneur, détruire son ouvrage, et qu'un héros vainqueur de tant de nations saurait bientôt ou tard vaincre ses passions. Ah, que ce de beau nom, cette gloire est cruelle. Combien mes tristes yeux la trouveraient plus belle s'il ne fallait encore qu'affronter le trépas. Que dis-je? Cette ardeur que j'ai pour ces appâts. Bérénice, en mon sein l'a jadis allumée. Je suivais du plaisir la pente trop aisée. Bérénice me plut. Que ne fait point un cœur pour plaire à ce qu'il aime et gagner son vainqueur? Je prodiguai mon sang. Tout fit place à mes armes, je revins triomphant. Mais le sang et les larmes ne me suffisaient pas pour mériter ses vœux. J'entrepris le bonheur de 1000 malheureux. On vit de toutes parts mes bontés se répandre, heureux. Et plus heureux que tu ne peux comprendre, quand je pouvais paraître à ses yeux satisfait, chargé de 1000 cœurs conquis par mes bienfaits. Je lui dois tout, Paulin. Récompense cruelle. Tout ce que je lui dois va retomber sur elle. Pour prix de tant de gloire et de tant de vertu, je lui dirai partez. Et ne me voyez plus. Et quoi, Seigneur? Et quoi? Cette magnificence qui va jusqu'à l'Euphrate étendre sa puissance, tant d'honneur, dont l'excès a surpris le Sénat, vous laissait-il encore craindre le nom d'ingrat? Sur son peuple, le nouveau Bérénice commande. Faibles amusements d'une douleur si grande. Je connais Bérénice. Elle ne sait que trop bien que son cœur n'a jamais demandé que le mien. Je l'aimais. Je lui plus. Depuis cette journée, dois-je dire funeste, hélas, ou fortunée, sans avoir en aimant d'objet que son amour,
Étrangère dans Rome, inconnue à la cour, elle passe ses jours pour l'instant rien prétendre que quelques heures à me voir et le reste à m'attendre. Encore si quelquefois un peu moins assidu je passe le moment où je suis attendu, je la revois bientôt de pleurs toute trempée, ma main allait sécher longtemps occupée. Enfin, tout ce qu'amour a de nœuds plus puissants, doux reproches de transport sans cesse renaissant, soin de plaire sans art, crainte toujours nouvelle, beauté, gloire, vertu. Je trouve tout en elle. Depuis 5 ans entiers, chaque jour je la vois et crois toujours la voir pour la première fois. N'y songeons plus. Allons, cher Paulin, plus j'y pense, plus je sens chanceler ma cruelle Constance. Quelle nouvelle au ciel! Je vais lui annoncer. Encore un coup. Allons, il n'y faut plus penser. Je connais mon devoir, c'est à moi de le suivre. Je n'examine point si j'y pourrais survivre. Bérénice, Seigneur, demande à vous parler. Ah, Paulin. Quoi, déjà vous semblez reculer? De vos nobles projets, Seigneur, qu'ils vous souviennent. Voici le temps. Bien, voyons-la. Qu'elle vienne. Ne vous offensez pas si mon zèle indiscret de votre solitude interrompt le secret, mais, Seigneur, car je sais que cet ami sincère du secret de nos cœurs connaît tout le mystère. Votre deuil est fini? Rien n'arrête vos pas. Vous êtes seul enfin et ne me cherchez pas? J'entends que vous m'offrez un nouveau diadème, mais ne puis cependant vous entendre vous-même. Hélas, plus de repos, Seigneur, et moins d'éclat. Votre amour ne peut-il paraître qu'au Sénat? Tandis qu'autour de moi votre cour assemblée retentit des bienfaits dont vous m'avez comblé, de quels soins votre amour va-t-il s'importuner? N'a-t-il que des états qu'il me puisse donner? Depuis quand croyez-vous que ma grandeur me touche? Un soupir, un regard, un mot de votre bouche. Voilà l'ambition d'un cœur comme le mien. Voyez-moi plus souvent et ne me donnez rien. Tous vos moments sont-ils dévoués à l'Empire? Ce cœur, après 8 jours, n'a-t-il rien à me dire qu'un mot va rassurer mes timides esprits? Mais parliez-vous de moi quand je vous ai surpris? Dans vos secrets discours, étais-je intéressée, Seigneur? Étais-je au moins présente à la pensée? N'en doutez point, madame. Et j'atteste les dieux que toujours Bérénice est présente à mes yeux. L'absence, ni le temps, je vous le jure encore, ne vous peuvent ravir ce cœur qui vous adore. Et quoi? Vous me jurez une éternelle ardeur et vous me la jurez avec cette froideur. Pourquoi même du ciel attester la puissance? Faut-il par des serments vaincre ma défiance? Mon cœur ne prétend point, Seigneur, vous démentir, et je vous en croirai sur un simple soupir. Madame. Eh bien, Seigneur. Mais quoi? Sans me répondre, vous détournez les yeux et semblez vous confondre. Ne m'offrirez-vous plus qu'un visage interdit? Toujours l'amour d'un père occupe votre esprit. Rien ne peut-il charmer l'ennui qui vous dévore? Plutôt ciel que mon père, hélas, vécut encore, que je vivais heureux. Seigneur, tous ces regrets de votre piété sont de justes effets, mais vos pleurs ont assez honoré sa mémoire. Vous devez d'autres soins à Rome, à votre gloire. De mon propre intérêt, je n'ose vous parler. Bérénice, autrefois, pouvait vous consoler. Avec plus de plaisir, vous m'avez écouté.
De combien de malheurs pour vous persécuter vous ai-je pour un mot sacrifié mes pleurs? Vous regrettez un père, hélas, faible douleur. Et moi, ce souvenir me fait frémir encore. On voulait m'arracher de tout ce que j'adore. Moi dont vous connaissez le trouble et le tourment quand vous ne me quittez que pour quelques moments. Moi qui mourrai le jour qu'on voudrait m'interdire de vous. Madame, hélas, que me venez-vous dire? Quel temps choisissez-vous? Ah, de grâce, arrêtez, c'est trop pour un ingrat prodiguer vos bontés. Pour un ingrat, Seigneur. Et le pouvez-vous être? Ainsi donc mes bontés vous fatiguent peut-être. Non, madame. Jamais, puisqu'il faut vous parler, mon cœur de plus de feu ne se sentit brûler. Mais... Achevez. hélas, Parlez. Rome, l'Empire... Eh bien... Sortons, Paulin, je ne puis rien lui dire. Quoi? Me quitter si tôt et ne me dire rien. Chère Vénice, hélas, quel funeste entretien. Qu'ai-je fait? Que veut-il? Et que dit ce silence? Comme vous, je me perds, d'autant plus que j'y pense. Du jour que je le vis jusqu'à ce triste jour, plus je vois qu'on me peut reprocher trop d'amour. Mais tu nous entendais, il ne faut rien me taire. Parle. N'ai-je rien dit qui puisse lui déplaire? Que sais-je? J'ai peut-être, avec trop de chaleur, rabaissé ses présents ou blâmé sa douleur. N'est-ce point que de Rome il redoute la haine? Il craint peut-être. Il craint d'épouser une reine. Hélas, s'il était vrai. Mais non, il a 100 fois rassuré mon amour contre leurs dures lois. 100 fois. Ah. Qu'il m'explique un silence si rude, je ne respire pas dans cette incertitude. Moi, je vivrais Phénice et je pourrais penser qu'il me néglige. Ou bien que j'ai pu l'offenser. Retournons sur ses pas. Mais quand je m'examine, je crois de ce désordre entrevoir l'origine. Phénice, il aura su tout ce qui s'est passé. L'amour d'Antiochus l'a peut-être offensé. Il a tant, m'a-t-on dit, le roi de Commagène. Ne cherchons point ailleurs le sujet de ma peine. Sans doute ce chagrin qui vient de m'alarmer n'est qu'un léger soupçon, facile à désarmer. Allons, Phénice, un mot pourra le satisfaire. Rassurons-nous, mon cœur, je puis encore lui plaire. Je me comptais trop tôt au rang des malheureux. Si Titus est jaloux, Titus est amoureux. Quoi, prince, vous partiez? Quelle raison subite presse votre départ? Ou plutôt votre fuite? Vouliez-vous me cacher jusque à vos adieux? Est-ce comme ennemi que vous quittez ces lieux? Que diront avec moi la cour, Rome, l'Empire? Mais comme votre ami, que ne puis-je point dire? De quoi m'accusez-vous? Vous avez, je sans choix, confondu jusqu'ici dans la foule des rois. Vous-même, à mes regards qui vouliez vous soustraire, prince, plus que jamais, vous m'êtes nécessaire. Moi, Seigneur. Vous. Hélas. D'un prince malheureux, que pouvez-vous, Seigneur, attendre que des vœux? Je n'ai pas oublié, prince, que ma victoire devait à vos exploits la moitié de sa gloire. Je n'attends pas de vous de ces sanglants exploits. Et je veux seulement emprunter votre voix. Je sais que Bérénice, à vos soins redevables, croit posséder en vous un ami véritable. Elle ne voit dans Rome et n'écoute que vous. Vous ne faites qu'un cœur et qu'une âme avec nous. Au nom d'une amitié si constante et si belle, employez le pouvoir que vous avez sur elle. Voyez-la de ma part. Moi, paraître à ses yeux. La reine, pour jamais, a reçu mes adieux. Prince, il faut que pour moi, vous lui parliez encore.
Ah, parlez-lui, Seigneur, la reine vous adore. Pourquoi vous dérobez vous-même en ce moment le plaisir de lui faire un aveu si charmant? Elle l'attend, Seigneur, avec impatience. Je réponds en partant de son obéissance. Et même, elle m'a dit que prête à l'épouser, vous ne la verrez plus que pour l'y disposer. Ah, qu'un aveu si doux aurait lieu de me plaire, que je serais heureux si j'avais à le faire. Mes transports aujourd'hui s'attendaient d'éclater, cependant aujourd'hui, prince, il faut la quitter. La quitter? Vous, Seigneur? Telle est ma destinée. Pour elle, et pour Titus, il n'est plus d'Hyménée. D'un espoir si charmant, je me flattais en vain. Prince, il faut, avec vous, qu'elle parte demain. Qu'entends-je au ciel? Plaignez ma grandeur importune. Maître de l'univers, je règle sa fortune, je puis faire les rois, je puis les déposer, cependant de mon cœur. Je ne puis disposer, je ne puis résister au torrent qui m'entraîne. Si le peuple demain ne voit partir la reine, demain, elle entendra ce peuple furieux me venir demander son départ à ses yeux. Sauvons de cet affront mon nom et sa mémoire, et puisqu'il faut céder, cédons à notre gloire. Ma bouche et mes regards, muets depuis 8 jours, l'auront pu préparer à ce triste discours. Et même en ce moment, inquiète, empressée, elle veut qu'à ses yeux j'explique ma pensée. D'un amant interdit, soulager le tourment, épargnez à mon cœur cet éclaircissement. Allez, expliquez-lui mon trouble et mon silence. Surtout qu'elle me laisse éviter sa présence. Soyez le seul témoin de ses pleurs et des miens. Portez-lui mes adieux et recevez les siens. Ah, prince, jurez-lui que toujours trop fidèle, gémissant dans ma cour et plus exilé qu'elle, portant jusqu'au tombeau le nom de son amant, mon règne ne sera qu'un long bannissement. Si le ciel, non content de me l'avoir ravi, veut encore m'affliger par une longue vie, vous que l'amitié seule attache sur ses pas, prince, dans son malheur, ne l'abandonnez pas. Que l'Orient vous voie arriver à sa suite, que ce soit un triomphe et non pas une fuite. Qu'une amitié si belle ait d'éternels liens. Que mon nom soit toujours dans tous vos entretiens. Pour rendre vos états plus voisins l'un de l'autre, l'Euphrate bornera son empire et le vôtre. Je sais que le Sénat, tout plein de votre nom d'une commune voix, confirmera ce don. Je joins la Cilicie à votre Commagène. Adieu. Ne quittez point, ma princesse, ma reine. Tout ce qui de mon cœur fut l'unique désir, tout ce que j'aimerais, jusqu'au dernier soupir. Ainsi le ciel s'apprête à vous rendre justice. Vous partirez, Seigneur, mais avec Bérénice, loin de vous la ravir, on va vous la livrer. Alors ça, c'est... Laissez-moi le temps de respirer. Ce changement est grand, ma surprise est extrême. Titus, entre mes mains, remet tout ce qu'il aime. Dois-je croire, grand Dieu, ce que je viens d'ouïr? Et quand je le croirai, dois-je m'en réjouir? Mais moi-même, Seigneur, que faut-il que je croie? Quel obstacle nouveau s'oppose à votre joie? Vous fuyiez un hymen qui vous faisait trembler. Cet hymen est rompu. Quel soin peut vous troubler? Suivez les doux transports où l'amour vous invite. Arsace, je me vois chargé de sa conduite. Je jouirai longtemps de ses chers entretiens. Ses yeux même pourront s'accoutumer aux miens. Et peut-être son cœur fera la différence des froideurs de Titus à ma persévérance.
Titus m'accable ici du poids de sa grandeur, tout disparaît dans Rome auprès de sa splendeur. Mais, quoique l'Orient soit plein de sa mémoire, Bérénice y verra des traces de ma gloire. N'en doutez point, Seigneur. Tout succède à vos vœux. Que nous nous plaisons à nous tromper tous deux. Et pourquoi nous tromper? Quoi? Je lui pourrais plaire. Bérénice à mes vœux ne serait plus contraire. Bérénice d'un mot flatterait mes douleurs. Penses-tu seulement que parmi ces malheurs, quand l'univers entier négligerait ses charmes, l'ingrate me permit de lui donner des larmes? Ou qu'elle s'abaissa jusqu'à recevoir des soins qu'à mon amour elle croirait devoir? Et qui peut mieux que vous consoler sa disgrâce? Sa fortune, Seigneur, va prendre une autre face. Titus la quitte. Hélas. De ce grand changement, il ne me reviendra que le nouveau tourment d'apprendre par ses larmes à quel point elle l'aime. Je la verrai gémir. Je la plaindrai moi-même. Pour fruit de tant d'amour, j'aurai le triste emploi de recueillir des pleurs qui ne sont pas pour moi. Quoi, ne vous plairez-vous qu'à vous gêner sans cesse? Jamais dans un grand cœur vit-on plus de faiblesse. Ouvrez les yeux, Seigneur, et songeons entre nous par combien de raisons Bérénice est à vous. Tout parlera pour vous. Le dépit, la vengeance, l'absence de Titus, le temps, votre présence, 3 sceptres que son bras ne peut seul soutenir, vos 2 états voisins qui cherchent à s'unir, l'intérêt, la raison, l'amitié, tout vous lie. Oui, je respire Arsas et tu me rends la vie. J'accepte avec plaisir un présage si doux. Que tardons-nous? Faisons ce qu'on attend de nous. Entrons chez Bérénice. Et puisqu'on nous l'ordonne, allons lui déclarer que Titus l'abandonne. Mais plutôt demeurons. Que faisais-je? Est-ce à moi, Arsas, à me charger de ce cruel emploi? Soit vertu, soit amour, mon cœur s'en effarouche. L'aimable Bérénice entendrait de ma bouche qu'on l'abandonne. Oh, reine, et qui l'aurait pensé que ce mot dût jamais vous être prononcé? La haine sur Titus tombera tout entière. Seigneur, si vous parlez, ce n'est qu'à sa prière. Non, ne la voyons point, respectons sa douleur, assez d'autres viendront lui conter son malheur. Et ne la crois-tu pas assez infortunée d'apprendre à quel mépris Titus l'a condamnée, pour lui donner encore le déplaisir fatal d'apprendre ce mépris par son propre rival? Encore un coup. Fuyons. Et par cette nouvelle, n'allons point nous charger d'une haine immortelle. Ah, la voici, Seigneur. Prenez votre parti. Un ciel. Quoi, Seigneur, vous n'êtes point parti? Madame, je vois bien que vous êtes déçue et que c'était Titus que cherchait votre vue. Mais n'accusez que lui si, malgré mes adieux de ma présence encore, j'importune vos yeux. Peut-être, en ce moment, je serais d'Ostie s'il ne m'eût de sa cour défendu la sortie. Il vous cherche, vous seul. Il nous évite tous. Il ne m'a retenu que pour parler de vous. De moi, prince? Oui, madame. Et qu'a-t-il pu vous dire? 1000 autres, mieux que moi, pourront vous en instruire. Quoi, Seigneur? Suspendez votre ressentiment. D'autres, loin de se taire en ce même moment, triompheraient peut-être. Et plein de confiance, céderaient avec joie à votre impatience. Mais moi, toujours tremblant, moi, vous le savez bien, à qui votre repos est plus cher que le sien. Pour ne le point troubler, j'aime mieux vous déplaire. Et crains votre douleur plus que votre colère. Avant la fin du jour, vous me justifierez. Adieu, madame. Oh ciel, quel discours. Demeurez!
C'est trop cacher mon trouble à votre vue. Vous voyez devant vous une reine éperdue qui, la mort dans le sein, vous demande 2 mots. Vous craignez, dites-vous, de troubler mon repos et vos refus cruels. Loin d'épargner ma peine, excite ma douleur, ma colère, ma haine. Seigneur, si mon repos vous est si précieux, si moi-même jamais je fus cher à vos yeux, éclaircissez le trouble où vous voyez mon âme, que vous a dit Titus. Au nom des dieux, madame. Quoi? Vous craignez si peu de me désobéir. Je n'ai qu'à vous parler pour me faire haïr. Je veux que vous parliez. Dieu, quelle violence. Madame, encore un coup, vous l'aurez mon silence. Prince, dès ce moment, contentez mes souhaits ou soyez de ma haine, assuré pour jamais. Madame, après cela, je ne puis plus me taire. Eh bien, vous le voulez. Il faut vous satisfaire. Mais ne vous flattez point, je vais vous annoncer peut-être des malheurs où vous n'osez penser. Je connais votre cœur. Vous devez vous attendre que je vais le frapper par l'endroit le plus tendre. Titus m'a commandé. Quoi? De vous déclarer qu'à jamais l'un de l'autre, il faut vous séparer. Nous séparer. Qui? Moi? Titus de Bérénice. Il faut que, devant vous, je lui rende justice. Tout ce que dans un cœur sensible et généreux l'amour au désespoir peut rassembler d'affreux, je l'ai vu dans le sien. Il pleure, il vous adore. Mais enfin, que lui sert de vous aimer encore? Une reine est suspecte à l'Empire romain. Il faut vous séparer. Et vous partez demain. Nous séparer. Hélas, Venise. Eh bien, madame, il faut ici montrer la grandeur de votre âme. Ce coup sans doute est rude. Doit vous étonner. Après tant de serments, Titus m'a abandonné. Titus qui me jurait. Non, je ne le puis croire. Il ne me quitte point. Il y va de sa gloire. Contre son innocence, on veut me prévenir. Ce piège n'est tendu que pour nous désunir. Titus m'aime. Titus ne veut point que je meure. Allons le voir. Je veux lui parler tout à l'heure. Allons. Quoi, vous pourriez ici me regarder? Vous le souhaitez trop pour me persuader. Non, je ne vous crois point. Mais quoi qu'il puisse en être, pour jamais à mes yeux, gardez-vous de paraître. Ne m'abandonne point dans l'état où je suis. Hélas. Pour me tromper, je fais ce que je puis. Ne me trompez-je point. Ai-je bien entendu que je me garde moi de paraître à sa vue? Je m'en garderai bien. Et ne partage pas si Titus, malgré moi, n'eût arrêté mes pas. Sans doute il faut partir. Continuons, Arsas. Elle croit m'affliger.
Sa haine me fait grâce. Tu me voyais tantôt inquiet, égaré. Je partais amoureux, jaloux, désespéré. Et maintenant, Arsas, après cette défense, je partirai peut-être avec indifférence. Moins que jamais, Seigneur, il faut vous éloigner. Moi, je demeurerai pour me voir dédaigné. Des froideurs de Titus, je serai responsable. Je me verrai puni par ce qu'il est coupable. Avec quelle injustice et quelle indignité et le doute à mes yeux de ma sincérité. Titus l'aime, dit-elle, et moi je l'ai trahi. Ingrate, m'accuser de cette perfidie. Et dans quel temps encore? Dans le moment fatal que j'étale à ses yeux les pleurs de mon rival. Que pour la consoler, je le faisais paraître amoureux et constant. Plus qu'il ne l'est peut-être. Et de quel soin, Seigneur, vous allez vous troubler? Laissez à ce torrent le temps de s'écouler. Dans 8 jours, dans 1 mois, n'importe, il faut qu'il passe. Demeurez seulement. Non, je la quitte, Arsas. Je sens qu'à sa douleur, je pourrais compatir. La gloire, le repos, tout m'excite à partir. À voir si la douleur ne l'a point trop saisie. Cours et partons du moins, assurés de sa vie. Phénice ne vient point. Moment trop rigoureux que vous paraissez lent à mes rapides vœux. Je m'agite, je cours, languissante, abattue. La force m'abandonne. Et le repos me tue. Phénice! Il ne vient point. Ah, que cette longueur d'un présage funeste épouvante mon cœur. Phénice n'aura point de réponse à me rendre. Titus, l'ingrat Titus, n'a point voulu l'entendre. Il fuit. Il se dérobe à ma juste fureur. Ah! Chère Phénice, c'est bien, tu as vu l'empereur? Qu'a-t-il dit? Viendra-t-il? Oui, je l'ai vu, madame. Et j'ai peint à ses yeux le trouble de votre âme. J'ai vu couler des pleurs qu'il voulait retenir. Vient-il? N'en doutez point, madame, il va venir. Mais voulez-vous paraître en ce désordre extrême? Remettez-vous, madame, et rentrez en vous-même. Laissez-moi relever ces voiles détachés et ces cheveux épars dont vos yeux sont cachés. Souffrez que de vos pleurs je répare l'outrage. Laisse Phénice. Il verra son ouvrage. Et que m'importe, hélas, de ces vains ornements, si ma foi, si mes pleurs, si mes gémissements. Mais que dis-je, mes pleurs? Si ma perte certaine, si ma mort toute prête enfin ne le ramène, dis-moi, que produiront tes secours superflus et tout ce faible éclat qui ne le touche plus? De la reine, Paulin, flatter l'inquiétude. Je vais la voir. Je veux un peu de solitude. Que l'on me laisse. Mon ciel, que je crains ce combat. Quand Dieu sauvait sa gloire et l'honneur de l'État, voyons la reine. Eh bien, Titus, que viens-tu faire? Bérénice t'attend. Où viens-tu, téméraire? Tes adieux sont-ils prêts? T'es-tu bien consulté? Ton cœur te promet-il assez de cruauté? Car enfin, au combat qui pour toi se prépare, c'est peu d'être constant. Il faut être barbare. Soutiendrai-je ces yeux dont la douce langueur sait si bien découvrir les chemins de mon cœur? Quand je verrai ces yeux, armés de tout leur charme, attachés sur les miens, m'accabler de leurs larmes, me souviendrai-je alors de mon triste devoir?
Pourrais-je dire, enfin, je ne veux plus vous voir. Je viens percer un cœur que j'adore, qui m'aime. Pourquoi le percer? Qui l'ordonne? Moi-même. Car enfin, Rome a-t-elle expliqué ses souhaits? L'entendons-nous crier autour de ce palais? Vois-je l'État penchant au bord du précipice? Ne le puis-je sauver que par ce sacrifice? Tout se tait. Et moi seul, trop prompt à me troubler, j'avance des malheurs que je puis reculer. Et qui sait, si sensible aux vertus de la reine, Rome ne voudra point l'avouer pour romaine. Rome peut, par son choix, justifier le mien. Non. Non. Encore un coup, ne précipitons rien. Que Rome, avec ses lois, mette dans la balance tant de pleurs, tant d'amour, tant de persévérance. Rome sera pour nous. Titus, ouvre les yeux. Quel air respires-tu? N'es-tu pas dans ces lieux où la haine des rois avec le lait sucé par crainte ou par amour ne peut être effacée? Rome jugea ta reine en condamnant ses rois. N'as-tu pas, en naissant, entendu cette voix? Faut-il donc tant de fois te le faire redire? Ah, lâche! Fais l'amour et renonce à l'empire. Au bout de l'univers, va. Cours te confiner et fais place à des cœurs plus dignes de régner. Sont-ce là ces projets de grandeur et de gloire qui devaient dans les cœurs consacrer ma mémoire? Depuis 8 jours je règne, et jusque à ce jour, qu'ai-je fait pour l'honneur? J'ai tout fait pour l'amour. D'un temps si précieux, quel compte puis-je rendre? Où sont ces heureux jours que je faisais attendre? Quels pleurs ai-je séché? Dans quels yeux satisfaits ai-je déjà goûté le fruit de mes bienfaits? L'univers a-t-il vu changer ses destinées? Sais-je combien le ciel m'a compté de journées, et de ce peu de jours si longtemps attendus, ah, malheureux combien j'en ai déjà perdu. Ne tardons plus. Faisons ce que l'honneur exige. Rompons le seul lien. Non, laissez-moi, vous dis-je. En vain que vos conseils me retiennent ici, il faut que je le voie. Seigneur, vous voici. Eh bien, il est donc vrai que Titus m'abandonne. Il faut nous séparer. Et c'est lui qui l'ordonne. N'accablez point, madame. Un prince malheureux. Il ne faut point ici nous attendrir, tous deux. Un trouble assez cruel m'agite et me dévore, sans que des pleurs si chers me déchirent encore. Rappelez bien plutôt ce cœur qui tant de fois m'a fait de mon devoir reconnaître la voie. Il en est temps. Forcez votre amour à se taire, et d'un œil que la gloire et la raison éclairent, contemplez mon devoir dans toute sa rigueur. Vous-même, contre vous, fortifiez mon cœur, aidez-moi s'il se peut, à vaincre sa faiblesse, à retenir des pleurs qui m'échappent sans cesse. Ou si nous ne pouvons commander à nos pleurs, que la gloire du moins soutienne nos douleurs, et que tout l'univers reconnaisse sans peine les pleurs d'un empereur et les pleurs d'une reine, car enfin,
séparer. Ah, Cruel. Est-il temps de me le déclarer? Qu'avez-vous fait? Hélas, je me suis cru aimée. Au plaisir de vous voir, mon âme accoutumée ne vit plus que pour vous. Ignoriez-vous vos lois quand je vous l'avouais pour la première fois? À quel excès d'amour m'avez-vous amené? Que me disiez-vous, princesse infortunée? Où vas-tu t'engager? Quel est ton espoir? Ne donne point un cœur qu'on ne peut recevoir. Ne l'avez-vous reçu, Cruel, que pour le rendre? Quand de vos seules mains ce cœur voudrait dépendre. Tout l'Empire a 20 fois conspiré contre nous. Il était temps encore que ne me quittiez vous. 1000 raisons alors consolaient ma misère. Je pouvais de ma mort accuser votre père, le peuple, le Sénat, tout l'Empire romain, tout l'univers, plutôt que de si chères mains. Je n'aurais pas, Seigneur, reçu ce coup cruel en ce jour où j'espère un bonheur immortel. Quand votre heureux amour peut tout ce qu'il désire. Lorsque Rome se tait, quand votre père expire, lorsque tout l'univers fléchit à vos genoux. Enfin, quand je n'ai plus à redouter que vous. Et c'est moi seul aussi qui pouvais me détruire. Je pouvais vivre alors et me laisser séduire. Mon cœur se gardait bien d'aller dans l'avenir chercher ce qui pouvait un jour nous désunir. Je voulais qu'à mes vœux, rien ne fût invincible. Je n'examinais rien. J'espérais l'impossible. Que sais-je? J'espérais de mourir à vos yeux avant que d'en venir à ces cruels adieux. Les obstacles semblaient renouveler ma flamme, tout l'Empire parlait. Mais la gloire, madame, ne s'était point encore fait entendre à mon cœur du ton dont elle parle au cœur d'un empereur. Je sais tous les tourments où ce dessein me livre. Je sens bien que sans vous, je ne pourrais plus vivre. Que mon cœur de moi-même est prêt à s'éloigner, mais il ne s'agit plus de vivre. Il faut régner. Bien régner, Cruel. Contentez votre gloire. Je ne dispute plus. J'attendais pour vous croire que cette même bouche, après 1000 serments d'un amour qui devait unir tous nos moments, cette bouche, à mes yeux s'avouant infidèle, m'ordonna elle-même une absence éternelle. Moi-même, j'ai voulu vous entendre en ce lieu. Je n'écoute plus rien, et pour jamais adieu. Pour jamais. Ah, Seigneur, songez-vous en vous-même combien ce mot cruel est affreux quand on aime. Dans un mois, dans un an, comment souffrirons-nous, Seigneur, que tant de mers me séparent de vous? Que le jour recommence et que le jour finisse sans que jamais Titus puisse voir Bérénice, sans que de tout le jour je puisse voir Titus. Mais quelle est mon erreur? Et que de soins perdus! L'ingrat de mon malheur consolé par avance daignera-t-il compter les jours de mon absence? Ces jours si longs pour moi
lui sembleront trop courts. Je n'aurai pas, madame, à compter tant de jours. J'espère que bientôt la triste renommée vous fera confesser que vous étiez aimé. Vous verrez que Titus n'a pu sans expirer. Ah, Seigneur, s'il est vrai, pourquoi nous séparer? Je ne vous parle point d'un heureux Hyménée. Rome, à ne plus vous voir, m'a-t-elle condamné? Pourquoi m'enviez-vous l'air que vous respirez? Hélas, vous pouvez tout, madame, demeurer. Je n'y résiste point. Mais je sens ma faiblesse. Il faudra vous combattre et vous craindre sans cesse. Et sans cesse veiller à retenir mes pas que vers vous à toute heure. Entraîne vos appas, que dis-je? En ce moment, mon cœur hors de lui-même s'oublie et se souvient seulement qu'il vous aime. Eh bien, Seigneur, eh bien, quand peut-il arriver? Voyez-vous les Romains prêts à se soulever? Et qui sait de quel œil ils prendront cette injure, s'ils parlent, si les cris succèdent aux murmures? Faudra-t-il par le sang justifier mon choix, s'ils se taisent, madame, et me vendent leur loi? À quoi m'exposez-vous? Par quelle complaisance faudra-t-il quelques jours payer leur patience? Que n'oseront-ils point alors me demander? Maintiendrai-je des lois que je ne puis garder? Vous ne comptez pour rien les pleurs de Bérénice. Je les compte pour rien. Oh ciel! Quelle injustice! Quoi? Pour l'injuste loi que vous pouvez changer en d'éternels chagrins, vous-même vous plongez. Rome a ses droits, Seigneur, n'avez-vous pas les vôtres? Ses intérêts sont-ils plus sacrés que les nôtres? Dites, parlez! Hélas, que vous me déchirez. Vous êtes sans peur, Seigneur, et vous pleurez. Oui, madame, il est vrai, je pleure, je soupire, je frémis. Mais enfin, quand j'acceptais l'Empire, Rome me fit jurer de maintenir ses droits. Il les faut maintenir, et c'est ce que je dois. Malheureux. Car toujours la patrie et la gloire ont parmi les Romains remporté la victoire. Je sais qu'en vous quittant le malheureux Titus, passe l'austérité de toutes leurs vertus, qu'elle n'approche point de cet effort insigne. Mais madame, après tout, me croyez-vous indigne de laisser un exemple à la postérité qui, sans de grands efforts, ne puisse être imité? Non. Je crois tout facile à votre barbarie. Je vous crois digne et ingrat de m'arracher la vie. De tous vos sentiments, mon cœur est éclairci. Je ne vous parle plus de me laisser ici. Qui? Moi? J'aurais voulu, honteuse et méprisée d'un peuple qui me hait, soutenir la risée. J'ai voulu vous pousser jusque ça se refus. C'en est fait. Et bientôt vous ne me craindrez plus. N'attendez pas ici que j'éclate en injures, que j'atteste le ciel ennemi des parjures, non. Si le ciel encore est touché de mes pleurs, je le prie en mourant d'oublier mes douleurs. Si je forme des vœux contre votre injustice, si devant que mourir la triste Bérénice vous veut de son trépas laisser quelques vengeurs, je ne le cherche, ingrat, je ne le cherche qu'au fond de votre cœur. Je sais que tant d'amour n'en peut être effacé. Je sais que tant d'amour, que ma douleur présente et ma bonté passée, mon sang qu'en ce palais je veux même verser, sont autant d'ennemis que je vais vous laisser. Sont autant d'ennemis que je vais vous laisser. Adieu. Adieu.
Je n'y pourrai survivre. La reine veut mourir. Allons, il faut la suivre. Non, non, ne craignez rien. Voilà les plus grands coups, Seigneur. Continuez, la victoire est à vous. Je sais que sans pitié, vous n'avez pu l'entendre. Moi-même, en la voyant, je n'ai pu m'en défendre. Mais regardez plus loin. Songez en ce malheur, quelle gloire va suivre un moment de douleur. Quels applaudissements l'univers vous prépare. Quel rang dans l'avenir. Non, je suis un barbare. Moi-même, je me hais. Néron, tant détesté, n'a point à cet excès poussé sa cruauté. Je ne souffrirai point que Bérénice expire. Allons, Rome en dira ce qu'elle en voudra dire. Quoi, Seigneur? Je ne sais, Paulin, ce que je dis. L'excès de la douleur accable mes esprits. Ne troublez point le cours de votre renommée. Déjà de vos adieux, la nouvelle est semée. Rome, qui gémissait, triomphe avec raison. Tous les temples ouverts fument en votre nom. Et le peuple, élevant vos vertus jusqu'aux nues, va partout de lauriers couronner vos statues. Ah, Rome. Ah, Bérénice, ah, prince malheureux. Pourquoi suis-je empereur? Pourquoi suis-je amoureux? Qu'avez-vous fait, Seigneur? L'aimable Bérénice va peut-être expirer dans les bras de Phénice. Elle n'entend ni pleurs, ni conseils, ni raison. Elle implore à grands cris le fer et le poison. Vous seul, vous lui pouvez arracher cette envie. On vous nomme, et ce nom la rappelle à la vie. Ses yeux, toujours tournés vers votre appartement, semblent vous demander de moment en moment. Je n'y puis résister, ce spectacle me tue. Que tardez-vous? Allez vous montrer à sa vue. Sauvez tant de vertus, de grâce, de beauté, ou renoncez, Seigneur, à toute humanité. Dites un mot. Hélas, quel mot puis-je lui dire? Moi-même, en ce moment, sais-je si je respire. Seigneur, tous les tribuns, les consuls, le Sénat viennent vous demander au nom de tout l'État. Un grand peuple les suit qui, plein d'impatience, dans votre appartement, attend votre présence. Je vous entends, grand Dieu. Vous voulez rassurer ce cœur que vous voyez tout prêt à s'égarer. Venez, Seigneur, passons dans la chambre prochaine, allons voir le Sénat. Accourez chez la reine. Quoi, vous pourriez, Seigneur, par cette indignité de l'Empire à vos pieds, fouler la majesté? Rome! Il suffit, Paulin. Nous allons les entendre. Prince, de ce devoir, je ne puis me défendre. Voyez la reine. Allez. J'espère à mon retour qu'elle ne pourra plus douter de mon amour. Ah, quel heureux destin en ces lieux vous renvoie, Seigneur. Si mon retour t'apporte quelque joie, Arsas, rends-en grâce à mon seul désespoir. La reine part, Seigneur. Elle part? Dès ce soir, ses ordres sont donnés. Elle s'est offensée que Titus a ses pleurs si longtemps laissés. Un généreux dépit succède à sa fureur. Bérénice renonce à Rome, à l'empereur, et même veut partir avant que Rome instruite puisse voir son désordre et jouir de sa fuite. Elle écrit à Titus. Oh ciel, qui l'aurait cru? Et Titus? À ses yeux, Titus n'a point paru. Le peuple avec transport l'arrête et l'environne, applaudissant au nom que le Sénat lui donne. Et ces noms, ces respects, ces applaudissements deviennent pour Titus autant d'engagement qui le lient en seigneur d'une honorable chaîne. Malgré tous ses soupirs et les pleurs de la reine, fixe dans son devoir ses vœux irrésolus. C'en est fait, et peut-être il ne la verra plus. Le sujet d'espoir, Arsas, je l'avoue. Mais de soin si cruel, la fortune me joue. J'ai vu tous mes projets tant de fois démentis que j'écoute en tremblant tout ce que tu me dis. Et mon cœur, prévenu d'une crainte importune, croit même, en espérant, irriter la fortune. Mais qu'entends-je? Titus porte vers nos ébats. Que veut-il? Demeurez. Qu'on ne me suive pas. Enfin, prince, je viens dégager ma promesse. Bérénice m'occupe et m'afflige sans cesse. Je viens, le cœur percé de vos pleurs et des siens, calmer les déplaisirs moins cruels que les miens. Venez, prince, venez. Je veux bien que vous-même, pour la dernière fois, vous voyez si je l'aime. Qu'ai-je donc fait, grand Dieu? Quel cours infortuné à ma funeste vie aviez-vous destiné? Tous mes moments ne sont qu'un éternel passage de la crainte à l'espoir.
De l'espoir à la rage, et je respire encore. Bérénice, Titus, Dieu cruel. De mes pleurs, vous ne vous rirez plus. Non, je n'écoute rien. Me voilà résolue, je veux partir. Pourquoi vous montrer à ma vue? Pourquoi venir encore aigrir mon désespoir? N'êtes-vous pas content? Je ne veux plus vous voir. Mais de grâce, écoutez. Il n'est plus temps. Madame, un mot. Non. Quel trouble elle jette mon âme, ma princesse. D'où vient ce changement soudain? En effet, vous voulez que je parte demain? Et moi, j'ai résolu de partir tout à l'heure. Et je pars. Demeurez. Ingrat. Que je demeure. Et pourquoi? Pour entendre un peuple injurieux qui fait de mon malheur retentir tous ces lieux. L'entendez-vous pas? Cette cruelle joie, tandis que dans les pleurs, moi seul, je me noie. Quel crime, quelle offense a pu les animer? Hélas, et qu'ai-je fait que de vous trop aimer? Écoutez-vous, madame, une foule insensée. Je ne vois rien ici dont je ne sois blessée. Tout cet appartement préparé par vos soins, ces lieux de mon amour si longtemps les témoins qui semblaient pour jamais me répondre du vôtre, ces festons où nos noms enlacés l'un dans l'autre à mes tristes regards viennent partout s'offrir, sont autant d'imposteurs que je ne puis souffrir. Je sors d'ici. Oh ciel, que vous êtes injuste. Retournez. Retournez vers ce Sénat auguste qui vient vous applaudir de votre cruauté. Eh bien, avec plaisir l'avez-vous écouté. Êtes-vous pleinement content de votre gloire? Avez-vous bien promis d'oublier ma mémoire? Mais ce n'est pas assez expier vos amours. Avez-vous bien promis de me haïr toujours? Non, je n'ai rien promis. Moi, que je vous haïsse, que je puisse jamais oublier Bérénice, ah Dieu. Dans quel moment son injuste rigueur de ce cruel soupçon vient affliger mon cœur? Ce jour surpasse tout. Jamais. Je le confesse, vous ne fûtes aimé avec tant de tendresse. Et jamais. Vous m'aimez, vous me le soutenez, cependant je pars et vous me l'ordonnez. Quoi? Dans mon désespoir, trouvez-vous tant de charme? Craignez-vous que mes yeux versent trop peu de larmes? Que me sert de ce cœur l'inutile retour? Ah, cruel, par pitié, montrez-moi moins d'amour. Ne me rappelez point une trop chère idée. Laissez-moi partir, du moins persuadé que déjà de votre âme exilée en secret, j'abandonne un ingrat qui me perd sans regret. Vous m'avez arraché ce que je viens d'écrire. Voilà de votre amour tout ce que je désire. Lisez. Ingrat, lisez, me laissez sortir. Vous ne sortirez point, je n'y puis consentir. Quoi? Ce départ n'est donc qu'un cruel stratagème. Vous cherchez à mourir. Et de tout ce que j'aime, il ne restera plus qu'un triste souvenir. Qu'on cherche Antiochus, qu'on le fasse venir. Madame, il faut vous faire un aveu véritable. Lorsque j'envisageais le moment redoutable où, pressé par les lois d'un austère devoir,
Il fallait renoncer à vous voir quand de ce triste adieu je prévis les approches. Mes craintes, mes combats, vos larmes, vos reproches. Je préparais mon âme à toutes les douleurs que peut faire sentir le plus grand des malheurs. Mais quoi que je craignais, s'il faut que je le dise, je n'en avais prévu que la moindre partie. Je croyais ma vertu moins prête à succomber et j'ai honte du trouble où je la vois tomber. Rome, de votre sort est encore incertaine. Moi-même, à tout moment, je me souviens à peine si je suis empereur ou si je suis romain. Je suis venu vers vous sans savoir mon dessein. Mon amour m'entraînait et je venais peut-être pour me chercher moi-même et pour me reconnaître. Qu'ai-je trouvé? Je vois la mort peinte en vos yeux. Je vois, pour la chercher, que vous quittez ces lieux. C'en est trop. Ma douleur à cette triste vue, à son dernier excès, est enfin parvenue. Je ressens tous les maux que je puis ressentir. Mais je vois le chemin par où j'en puis sortir. Ne vous attendez point que là, de tant d'alarmes par un heureux hymen, je tarisse vos larmes. En quelque extrémité que vous m'ayez réduit, ma gloire, inexorable à toute heure, me suit. Sans cesse, elle présente à mon âme étonnée l'empire incompatible avec votre hyménée, me dit qu'après l'éclat et les pas que j'ai faits, je dois vous épouser, encore moins que jamais, oui, madame. Et je dois moins encore vous dire que je suis prêt pour vous d'abandonner l'Empire, de vous suivre, et d'aller, trop content de mes faire, soupirer avec vous, au bout de l'univers. Vous-même rougiriez de ma lâche conduite, vous verriez à regret marcher à votre suite un indigne empereur, sans empire, sans cour, vil spectacle aux humains des faiblesses d'amour. Pour sortir des tourments dont mon âme est la proie, il est, vous le savez, une plus noble voie. Je me suis vu, madame, enseigner ce chemin, et par plus d'un héros, et par plus d'un Romain. Si vos pleurs plus longtemps viennent frapper ma vue, si toujours à mourir je vous vois résolu, s'il faut qu'à tout moment je tremble pour vos jours, si vous ne me jurez d'en respecter le cours, madame, à d'autres pleurs vous devez vous attendre. En l'état où je suis, je puis tout entreprendre, et je ne réponds pas que ma main à vos yeux n'ensanglante à la fin nos funestes adieux. Hélas. Non. Il n'est rien dont je ne sois capable. Vous voilà de mes jours, maintenant, responsable. Jugez-nous. Je crois tout, je vous connais tous deux. Mais connaissez vous-même un prince malheureux? Vous m'avez honoré, Seigneur, de votre estime, et moi je puis ici vous le jurer sans crime. À vos plus chers amis, j'ai disputé ce rang. Je l'ai disputé même aux dépens de mon sang. Vous m'avez, malgré moi, confié l'un et l'autre, la reine, son amour, et vous, Seigneur, le vôtre. La reine qui m'entend peu me désavouer, et l'homme a vu toujours ardente à vous louer répondre par mes soins à votre confidence. Vous croyez m'en devoir quelque reconnaissance, mais le pourriez-vous croire en ce moment fatal qu'un ami si fidèle était votre rival? Mon rival? Il est temps que je vous éclaircisse. Oui, Seigneur, j'ai toujours adoré Bérénice. Pour ne la plus aimer, j'ai 100 fois combattu. Je n'ai pu l'oublier. Au moins, je me suis tu. De votre changement, la flatteuse apparence m'avait rendu tantôt quelque faible espérance. Les larmes de la reine ont éteint cet espoir. Ses yeux baignés de pleurs demandaient à vous voir. Je suis venu, Seigneur, vous appeler moi-même. Vous êtes revenu, vous aimez, on vous aime. Vous vous êtes rendu, je n'en ai point douté. Pour la dernière fois, je me suis consulté, j'ai fait de mon courage une épreuve dernière.
Je viens de rappeler ma raison tout entière. Jamais je ne me suis senti plus amoureux. Il faut d'autres efforts pour rompre tant de nœuds. Ce n'est qu'en expirant que je puis les détruire. J'y cours. Voilà de quoi j'ai voulu vous instruire. Oui, madame, vers vous j'ai rappelé ces pas, mes soins ont réussi. Je ne m'en repens pas. Puisse le ciel verser sur toutes vos années 1000 prospérités l'une à l'autre enchaînées. Ou s'il vous garde encore un reste de courroux, je conjure les dieux d'épuiser tous les coups qui pourraient menacer une si belle vie. Sur ces jours malheureux que je vous sacrifie. Arrêtez. Arrêtez. Prince trop généreux, en quelle extrémité me jetez-vous tous deux? Soit que je vous regarde ou que je l'envisage, partout du désespoir, je rencontre l'image. Je ne vois que des pleurs. Et je n'entends parler que de troubles, d'horreurs, de sang prêt à couler. Mon cœur vous est connu, Seigneur, et je puis dire qu'on ne l'a jamais vu soupirer pour l'Empire. La grandeur des Romains, la pourpre des Césars n'a point, vous le savez, attiré mes regards. J'aimais, Seigneur, j'aimais. Je voulais être aimée. Ce jour, je l'avouerai, je me suis alarmée. J'ai cru que votre amour allait finir son cours. Je connais mon erreur et vous m'aimez toujours. Votre cœur s'est troublé. J'ai vu couler vos larmes. Bérénice, Seigneur, ne vaut point tant d'alarmes. Je crois depuis 5 ans jusqu'à ce dernier jour vous avoir assuré d'un véritable amour. Ce n'est pas tout. Je veux en ce moment funeste, par un dernier effort, couronner tout le reste. Je vivrai. Je suivrai vos ordres absolus. Adieu, Seigneur. Régnez. Je ne vous verrai plus. Prince, après cet adieu, vous jugez bien vous-même que je ne consens pas de quitter ce que j'aime pour aller loin de Rome, écouter d'autres vœux. Vivez et faites-vous un effort généreux. Sur Titus et sur moi, réglez votre conduite. Je l'aime, je le fuis. Titus m'aime, il me quitte. Portez loin de mes yeux vos soupirs et vos fers. Adieu. Servons tous trois d'exemple à l'univers de l'amour la plus tendre et la plus malheureuse, dont il puisse garder l'histoire douloureuse. Tout est prêt, on m'attend. Ne suivez point mes pas. Pour la dernière fois. Adieu, Seigneur.